الله وبركاته اللهم صل وسلم على رسول الله صلى الله وسلم على اله وصحبه اجمعين ومن تبعه <applause> باحسان الى يوم الدين اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا اما بعد segala pujian dan الشكر. syukur kita hanyalah untuk Allah Rabbuna azza wa jalla Salawat dan salam untuk Amma ba'du Mungkin hari-hari yang dihadapi ke depan oleh kita sedunia uh, ke depan itu tambah berat Hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir uh, Bagi yang tinggal di kampung-kampung mungkin masih mending Karena ketersediaan makanan bisa diolah oleh mereka dengan mengolah tanah Apakah ubi yang mereka tanam atau apa saja dari tanaman yang bisa mereka konsumsi dengan Uh, waktu yang tidak begitu lama orang menanam pisang membuat parak pisang kalau kata orang Padang ini juga bisa untuk membuat pertahanan hidup lebih dan beternak uh, ikan dengan sumber sumber air mereka yang banyak dan sebagainya. Tapi yang di kota kehidupan mereka bergantung kepada uh, apa, impor rata-rata ya atau barang-barang uh, yang masuk daripada perusunan perkampungan. Sepertinya ke depan itu yang agak sedikit survive mampu bertahan itu adalah orang yang hidup di perkampungan. Mungkin ini salah satu rahasia kenapa Rasulullah SAW menganjurkan agar orang-orang beriman pada akhir zaman itu uh, bergerak meninggalkan kota-kota untuk membuat pertahanan hidup di kampung-kampung di daerah perbukitan. La haula wala quwata illa billah, hasbunallahu ni'mal wakil, ni'mal maulawan ni'man nasir. Kemudian untuk yang sedang berdomisili di di daerah Padat penduduk dan di daerah yang terjadi epidemi, maka uh, seperti Indonesia yang sedang mengalami uh, beberapa titik daerah yang mengalami epicentrum, kita menganjurkan kepada mereka semua untuk bertahan di dalam rumah mereka sesuai dengan imbauan pemerintah dan juga yang telah difatwakan oleh majelis ulama kita. Ketahuilah ada pahala yang sangat besar yang dijanjikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk kita. Kita tentu saja tidak mengurangi iman kita kepada Allah. Sebab ada juga beberapa orang yang agak sedikit bersikeras. Kalau saya mati saya syahid, ya bukankah begitu kata Rasulullah? Man mata min syahid. Siapa yang mati karena wabah tahun yang melandanya maka dia syahid. Ya apabila itu dia sudah menegakkan ikhtiar, dia sudah menegakkan uh, akhun bil asbab, ya, segala faktor-faktor yang bisa menghindarkan dirinya supaya jangan terkena. Ternyata masih kena dan dia meninggal. oleh karena itu fahuwa syahid barulah hukum orang itu dihitungi dengan syahid tapi kalau dia bertahan bersikeras kepala dia tidak mau mengambil berbagai macam faktor dan sebab lalu dia mati maka dia bukan mati syahid sekali lagi itu adalah orang yang mati sangit saudara-saudaraku hamba-hamba Allah yang kami muliakan dengarkan juga pahala janji oleh Rasulullah SAW di mana Bunda Aisyah radhiyallahu anha bercerita An Ansyah radhiyallahu anha uh, annaha sa'alat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Bunda Aisyah dia bertanya kepada Rasulullah SAW ani taun tentang penyakit wabah taun yaitu wabah yang menular yang yang menyebabkan kematian fa akhbarani annahu adzaban, ya annahu adzab. maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengabarkan kepadaku bahwa itu adalah azab azab dari Allah Subhanahu wa taala ya ya ba'athuhu Allahu azza wa jalla ala syak Allah kirim azab itu untuk orang-orang yang Allah kehendaki ya faj'alahu rahmatan lil muminin. Allah jadikan taun tersebut atau penyakit menular tersebut sebagai rahmat bagi orang-orang beriman masyaallah ya ini keren sekali kasihan bukan orang Islam kasihan yang bukan orang-orang mukmin mukminah muslim muslimah sebab ternyata azab bagi orang-orang yang Allah kehendaki tapi bagi orang-orang yang beriman. Ingat orang beriman bukan orang Islam. Karena pembahasan yang sudah kita bedah dulu ada perbedaan orang Islam dengan orang beriman. Setiap orang beriman pasti Islamnya bagus sekali, tapi setiap orang Islam belum tentu imannya bagus. Ya. Jadi di dalam hadis ini Faja'alahu rahmatan lil mu'minin Allah jadikan ta'un ini atau wabah yang menular ini sebagai rahmat bagi orang yang beriman Faja'alahu rahmatan lil mu'minin Iza kana muhtasiban sabiran wa muhtasiban Syaratnya dia orang yang beriman Bukan orang Islam Kalau orang Islam maaf ya Masih banyak menyerempetnya itu tanda orang Islam kalau orang Islam adalah dia masih suka nyanyi rempek dia diperintahkan Allah santai saja dia meninggalkannya. Dilarang-larang Allah dan Rasulnya enak saja dia mengerjakannya. Ini bukan orang Islam. Padahal KTP-nya muslim, dia sudah bersyahadat, kadang-kadang dia salat dan sebagainya. Tapi orang beriman dia tidak akan berani melakukan yang dilarang oleh Allah dan dilarang oleh Rasulnya. Dia tidak akan berani meninggalkan apa yang diperintahkan Allah, apa yang diperintahkan Rasulullah. Bahkan orang beriman cenderung menyukai amalan sunnah, cenderung istiqomah dalam mengerjakan amalan sunnah. Ini, ini, orang beriman. Nah untuk orang beriman macam ini, tahun atau wabah penyakit yang ada, COVID-19 juga adalah rahmat. Jangan ini dianggap sebagai wabah yang adanya azab Allah untuk kita orang beriman. Tidak, ini faja'allahu rahmatan lil mu'minin. Allah jadikan itu sebagai rahmat bagi orang-orang yang beriman. Saudara-saudaraku, lalu apa kata Rasulullah SAW? Falaisa minar rajulin Falaisa min rajulin tidak ada seorang laki-laki pun saja ya. Ia uh, kau ataun, ia kau ia kau taun yang jatuh padanya taun tersebut, kena kepada kepada dirinya taun tersebut, atau kena kepada keluarganya dan kampungnya, kotanya taun tersebut. Ada orang beriman di sana. Fayam kuthu fi baitihi, lalu dia menetap di rumahnya. Artinya dia meng, meng, apa namanya, mengisolasi atau mengkarantina dirinya sendiri. Ternyata mengkarantina diri sendiri itu adalah perintah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hmm. Keren sekali. Orang bingung sekarang bagaimana mencari solusi. Baru akhir-akhir ini baru ketahuan solusinya adalah kurung diri sendiri atau kurung kotanya. Jangan ada yang keluar, jangan ada yang masuk. Ini perintah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Fayam kutufi baitihi sabiran, muhtasiban. Dia kurung dirinya Fayam kusu fi baitihi Sabiran Dalam keadaan dia sabar Sabar itu dia tahan dirinya Dari menghadapi penyakit itu Dan dia dari keluar-keluar ke -keluar mana-mana Kalau kita orang sakit Keluar ke mana-mana Itu nyebarin penyakit ke orang-orang lain Kalau kita dari luar Masuk ke dalam itu Dirar Padahal kata Rasulullah La darar wala dirar Tidak boleh kamu menimpakan Bencana kepada orang lain Dan tidak boleh kamu menampung dan menerima Bencana untuk diri kamu sendiri. La darara wa la dirara. Janganlah menimbulkan mudarat dan janganlah menerima atau menyongsong mudarat. Taib, berikutnya hadis Rasulullah tadi, fa sufi baitihi sabiran muhtasiban, maka dia menetap di rumahnya, mengisolasi dan mengkarantina dirinya dalam keadaan sabar muhtasiban, mengharapkan pahala dari Allah. Mengharapkan pahala dari Allah. Jadi sifat yang pertama beriman, ya. Yang kedua, apa sifat yang kedua? Uh, dikepung oleh tahun dia tidak keluar dan dia tidak keluyuran kemana-mana apalagi diperintahkan oleh majelis ulama Indonesia kita diperintahkan oleh pemerintah kemudian dan dia bersabar di dalam rumahnya ketika tahun itu mengenainya ketika tahun itu mengenainya atau tidak mengenainya tapi karena ada perintahnya ayo di rumah saja di rumah saja bekerja di rumah beramal di rumah sekolah di rumah ya dan banyakkan uh, muhasabah istighfar ibadah dan sebagainya berdoa Kemudian berikutnya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lahu. Dia tahu bahawa apa saja yang menimpanya adalah sesuatu yang telah tertulis di Lauh Mahfuz untuk dirinya. Jadi yang menimpa saya ini sama ada timpaan itu langsung mengenai saya atau mengenai kota, kampung, negeri saya. Lalu dia menahan diri di dalam rumahnya. Illa kana lahu mithlu ajri syahid Melainkan Allah tetapkan untuknya pahala orang yang mati syahid Sama ada dia mati atau dia tidak mati Masya Allah Dia sudah mendapatkan pahala orang yang mati syahid Ternyata mengkarantina diri ini saudara Saudaraku menyebabkan kita diberi oleh Allah Subhanahu SWT Dijanjikan dan diberikan oleh Allah SWT Pahalanya orang yang syahid Allahu Akbar Padahal kerjaan kita hanyalah sabarlah di dalam rumah Ibarat pesantren kita ini kita sabar di sini Jangan keluyuran keluar. Jadi saudaraku seiman di mana pun berada, laksanakanlah perintah Rasulullah SAW. Ya, dan apa yang diperintah oleh majlis ulama kita dalam fatwanya dan oleh pemerintah Republik Indonesia, uh, ternyata sejalan dengan apa yang difatwakan oleh yang, yang mulia Rasulullah SAW. Ayo karantina diri. Tolong tamu-tamu yang datang dari luar benar-benar hati-hati, benar-benar hati-hati, benar-benar hati-hati. Intinya Uh, kita benar-benar mensterilkan tempat kita ini dalam rangka menjalankan sunnah dan perintah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga bermanfaat yang kami sampaikan dan untuk saudara seimanku mulai dari sekarang sudah mulailah untuk mempersiapkan makanan yang bisa bertahan dalam jangka satu tahun. Mulai dari sekarang ya kita bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala di mana maka makanan tersebut janganlah sampai makanan yang bisa menyebabkan Uh, basi ya, hanya dalam tiga bulan expire hanya dalam empat bulan expire makanan yang halal yang toyib yang mampu bertahan selama satu tahun ya kelangkaan pakan kemudian harga-harga yang melejit mahal kemudian uh, apa itu kelaparan yang sangat berat yang akan dialami oleh manusia sebumi uh, kemungkinan akan kita alami bersama-sama ya kita tak tahu dan kita berlindunglah kepada Allah Subhanahu Wa Taala mari persiapkan diri semampu mungkin sebisa mungkin ya bagi yang ada kampung-kampungnya maka jika ada rumahnya di kampung suruhlah orang-orang kampung akan mulai agar mulai bercocok tanam dengan tanaman tanaman yang bisa kita konsumsi dalam waktu yang panjang ya semoga bermanfaat apa yang kami nasihatkan ini subhanakallahumma bihamdika syahadu la ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh